Welcome to Voices in Action. Bienvenido a Voces en Acción. Este es un special segment, un segmento especial que vamos a estar dando hoy día. Recuerden, nuestros horarios regulares los lunes a las 2 de la tarde, ¿ok? Y abajo, hagan clic y suscríbanse en nuestro programa para poder ver todos los programas que hemos sacado al aire. Es más, les pido también su apoyo en donaciones y en patrocinios. I ask for your support. With donations and sponsorship, please hit like and subscribe so you can see us on our next editions. Have a good day. Buenas tardes y nuevamente buenos días donde quiera que esté. Voces en Acción trayéndole la información sobre los candidatos, tanto alrededor de los candidatos que vienen para el país y que están representando nuestro estado, como los que son municipales. Y hoy día tengo el honor de tener al señor Kneisley. Your first name is Kevin, am I right? Kevin Kneisley. Kneisley, and I'm sorry, sir, my English and my problem. Spanish. Kneisley, se llama Kevin Kneisley, y él está corriendo para la posición de juez municipal del Conroe, de aquí de la ciudad de Conroe. Y hoy vamos a hablar con él para tener un poquito de ideas sobre su plataforma y poderle dar a entender esto a todos ustedes para que ustedes tomen la decisión de hoy hasta el día 7 a ir a votar y saber si es por él que ustedes eligieron. Today, good afternoon, good evening, wherever you are, Voces en Acción bringing you again all the information in regards to our candidates, whether they're local or they're out of state, representing the state out in the Congress or senators. We have as an educational program to give you the information that you need in order for you to make a wise decision on these elections. Today, I have Mr. Kneisley. I'm so sorry, sir. Kneisley. I have to Vote remember. wisely, elect Kneisley. I got Mr. Kneisley with me. And Mr. Kneisley is running for municipal judge on the Conroe City, and he's giving us today his information about his platform. And please excuse us today. Today has been like a really cool day. It's been raining and pouring, and there's been going on, and I look like forever. But we're here to provide you the information. Please excuse us for everything, sir. Thank you for being in our show. And as I start all my shows, so I can relax people, I just want to know what brings you up? What wakes you up in the morning so that you had to make this decision to be a judge, a municipal judge? Because that's a hard work and a lot of intense work. Well, I was asked to run by one of the city council members that I've known since he was 13 years old. Oh, so you have your background has been. Are you related? Are you lawyer? Do you do law, things like that? I have practiced law in Conroe since 1981. 1981. Así que él ha sido un abogado desde 1981 y él está corriendo para esta candidatura por un amigo de él que tiene muchísimos años que lo conoce, y él le pidió que corriera para esta candidatura. Why your friend asked you to run for that position? Why did I sign up? No, why he asked you for? You told me your friend asked you for? Well, because he has a lot of respect for me, and I have I spent over 10 years representing 5 different cities in Montgomery County and acting as their prosecutor, so I have a lot of experience in municipal court. Oh, ok. El amigo le pidió que se firmara para ser juez municipal porque tiene muchos años de experiencia como juez, ¿cómo se llama? Abogado de la otra parte, abogado procurador, perdón, la palabra no me viene en este momento y me va a venir en un momento, la jurisdicción del otro lado, o sea, hay los que hacen defensa y los que acusatorio, abogado acusatorio sería en este momento la traducción más correcta que le puedo traer a ustedes. Y automáticamente él dice que él, por esa petición de su amigo, él tomó la decisión de correr para el juez. So I was looking for prosecutor translation. That was the word that I was looking for.
The other question, sir, I guess you live in Conroe. How long have you been living in Conroe, sir? And do you have family? We want to, the Hispanic community want to know a lot. My Who are wife and you? I were both born here in Conroe, as Okay. were our mothers, and we've raised our family here. We have 3 boys that all graduated from Conroe High, and we have 6 grandchildren. Wow, that's good. You're a papa now. That's Grandpa. good. Yeah, grandpapa, that's good. Dice que él ha estado viviendo, él nació acá, su esposa también nació acá, son del área de Conroe, han vivido toda su vida aquí, tuvieron 3 hijos varones. Los hijos tienen hijos en estos momentos, así que ya él es abuelo y él tiene un récord de estar aquí por muchos años. Sir, what part of the law you like the most? Is this what you like the most, or what is your adrenaline? The adrenaline type of you like to be fighting in court, or you like what is it you like to? I haven't done much outside of the municipal court. I do wills and trusts, Okay. probate, real estate. I take care of small business, legal matters, Okay. etc. Ok, dice que le pregunto que qué es lo que más le gusta en la parte de la rama jurídica de la ley donde él trabaja. Dice que, bueno, que él no ha estado mucho practicando eso porque lo que está haciendo en estos momentos es mucha representación de compañías, mucho de testamentos, litigaciones pequeñas, lo que son probatorias, todo eso es lo que está haciendo en estos momentos y eso es lo que ha estado haciendo en los últimos años. So the question is this one: why are you qualify for the judge position in the municipal in the Conroe municipal area? Why do you feel that you're qualified, and what will you change from what they're doing right now that you see that is wrong, that they're not doing correctly? Well, the reason I feel I'm qualified is all my years of legal experience and my years of acting as a prosecutor in municipal courts. And I don't know that Mike Davis is doing anything wrong. I don't have any complaints with the way he's handled his office. All I can do is go in there and promise that the hallmark of my judgeship will be fairness and consistency. All people will enter my court equal under the eyes of the law. They are presumed innocent when they walk in the courtroom, and it'll be up to the facts as they are presented to me for me to make a decision about whether they're guilty or not. Ok. Y le pregunté qué era lo que lo hacía calificado para la posición de juez municipal. Me dice realmente, Jenny, mis años de experiencia trabajando como parte acusatoria, como abogado acusatorio y al mismo tiempo por las defensas y por todo lo que he hecho, mi currículum lo habla y automáticamente también me dice que él considera que él no ve, le pregunté que si había algún tipo de cosa que él quisiera cambiar en la municipalidad de Conroe en este momento como juez, si le entrara, y me dice que él cree que él no ve que haya algo drástico que haya que cambiar, ya que el juez anterior, el señor Davis, está haciendo muy buen trabajo, pero dice que él tendría que entrar, agarrar la posición y enseñarle a la población, a toda la comunidad, de que él es una persona justa, que todo el que llega en su corte va a ser tratado con dignidad y respeto y al mismo tiempo va a ser inocente hasta que se le pruebe lo contrario. Eso es lo que él va a implementar en su corte. Sir, besides that, do you have any thing that you would like to see in regards to the codings? Because this court is a little bit more like codifications that are being violated, things that are being, that, for example, I heard several times that you guys want to have a specific docket for lawyers because there's, represented, the people come with their lawyers to your court, and there's some people that come by themselves without no lawyers. So they say some of your candidates have mentioned that they're looking at having a specific day for the dockets that are more complicated, the dockets that are that are needing speakers, or basically an extended time. Well, that's certainly something that could be looked into, but I wouldn't want to try and make a decision on that before I'm actually in there and see how Mike's got it set up. I mean, it may work just fine. So basically, you're thinking if it's working, just don't mess with it. That's what you're thinking. If it's not broke, don't fix it. Don't fix it.
Le pregunto que si va a hacer cambios, porque muchos de los que han venido han dicho que querían cambiar la lista de los dictados, o sea, los que son dockets, la lista de los que llegan con los casos, y básicamente ponerlos para por lo menos los que tienen abogados en ciertos días, los que no tienen abogados en ciertos días, las codificaciones, verlas. Y me dice, Jenny, ¿sabes qué? Yo no sé realmente qué cambios podría hacer. Por eso el sentido de que si yo llego allí, yo tengo que ver la necesidad. Automáticamente yo la haría cuando esté en la posición. Mientras tanto, si no está dañado, no hay que arreglarlo. Es lo que acaba de decir. If it's not broken, not fixing it. Sir, what would you like to tell the Hispanic community that is in your heart? A message that we can carry and we can take to our the polls, and we can think, well, he says something that is catching to me. I really respect the Hispanic community. They take care of their business. They're really, really good people and hard workers, and they take care of their business, and I like that about them. Okay. Le pregunto de qué quisiera decirnos a los hispanos referente para que grabáramos eso de él cuando fuéramos a votar. Me dice, ¿sabes qué, Jenny? Me fascina la comunidad hispana. Ustedes trabajan duro y ustedes pagan sus cosas. Ustedes se mantienen al tanto de las cosas que tienen que hacer y son bien responsables. Y eso es lo que le gustaría que ustedes se pusieran a el que quiere trabajar con ustedes al respecto. One other more question that you have or anything that you would like to say to the whole audience, all the community that you need to express out of your, out so we'll know who is Mr. Kneisley and how his procedures and how approachable you are. And, can we talk to you in the street? Can we pull you, or will you open doors? I'm available to visit with people at any time. Absolutely an open door policy. Vote wisely, elect Kneisley. Wisely. Dice que él está abierto para sus votaciones. Él dice que básicamente está abierto para conversar a la hora que ustedes quieran con él, y que él podrá conseguirles las respuestas. Y al mismo tiempo dice que votemos con sabiduría y votemos por el señor Kneisley. That's the translation. Vote wisely, vote nicely, and make nicely. That's what I just said. Mr. Kneisley. And I have one more thing to say. Yes. Habla español un taquito. Oh. He says he speaks Spanish a little bit. That's a good one, sir. No, un poquito. No poquito. Taquito. Un taquito. Habla español un taquito, lo acaba de decir claramente. El señor Kneisley estuvo con nosotros hoy. Gracias por ustedes sintonizarnos. Gracias por querer estar con nosotros y conversar. Al mismo tiempo, por favor, busquen en Facebook. Tiene su Facebook page y es apellido Kneisley, Kneiesli, Kneisley. ¿Ok? Para que ustedes lo busquen allí y vean la plataforma, automáticamente puedan ver cómo él trabaja, vean su historial, y si ustedes quieren votar por él, pueden hacerlo. Hoy comienzan las votaciones tempranas, 25 de este mes, y terminan el 2 de mayo. El 7 es el día regular de votaciones en sus precintos y esperamos el voto de confianza suyo. Muchísimas gracias. Thank you for being with us in Voces en Acción. Mr. Kneisley, hoping that you go and make the wise decision and vote. You need to go and vote. Educate yourself. Look at his platform on Kneisley and his Facebook page, because he does has one. And at the same time, all is going to be in my website, so you'll be able to pull it out in case of anything. Voces en Acción, Voices in Action, and my phone number 832-732-4744 in case of any questions. At the same time, we're here for you. Please make sure you make the nice decision and go out and vote. And like he said, again, vote wisely, elect Kneisley. Thank you so much and have a good afternoon. Bye-bye. Sir, Thank you, sir.